Koyekdin dhori tei je oro Mandai hospital o doctor kwrwi rogi naijaknai phai bag khai thango, nwng to o elakani khoroksa chakra. Bobo hai gothona rok wng tong oro? Gothona alga 3 din dhori ekta doctor bo buani, dental sir. Bo 2 din bosor duty khaikha, tini khai ekbar total bo meeting o thanga po. Tini khai ekdom phung sing phaimani. Ekdom ekta doctor khe ekta rogi pho naijaknai kwrwi. Mama naiya, ang bag khai thangkhe jotono. Doctor se kwrwi khe tang hainai. Hingke jotono hwno pa hospital o doctor khe je rogi naina phai tini. Kaisa ma naijak phung. Bo hospital o bo? Mandai hospital. Ko bwswk din rok omo hai khe problem khwnamani prai no wngo oro problem. Prai no wngo amtwi doctor kwrwi prai somoi no agi bo. Omni dok tala rok rekha. Mane khub borokni oroni chini jonosadharon tongna khub kosoi choli tongo. Emon rogi rang puisa kwrwi tabukni je somoi. Bo bahai khe jiraina twlang thanai, Agartala bahai twlangnai. Abono ta oro wngkhai iko thasing bono tin, charta rok wngkha. Ekta thaibuk phangni, eko ani dara no bahamjwk, emo lengmani si sisai oro tubuphaima se doctor se kwrwi. Erpore jiraina tar sai twlang thang borok oro thwi thwinai hinwi. Thasing charta mane charta na agi phano mano, mane tobo time ta ko, thasingni gothona ta. Hingke bo jiraina twlang thang ta. Hingke erpore thasing bo kisa nuk phaikha chwrai rok koyekjon hostel ni rogi helaijak. Rogi phaijak o doctor khe tang hainse borok, oro nurse rok khe bo bini tam problem ko ba, bo to rimi ya bole. Bo ekta chwrai, buini chwraino ekta bori kol sarwi tongmo, bori chai tongmo chwrai kono kisu wngkha khai. Nurse rokni obostha tangnai, nurse rok abono dainai oro. No elkar ni wngwi tamo nai? Elkar ni bolte to kotha doctor sob somoi tongna nang, doctor sob somoi ekjon duijon. Erpor khe kwrwi doctor kai, doctor masa tongo tabuk abo bo se 3, 4, 5 din dhore bo kulum pasai simi ya. Doctor tongnai. Hingke sabo doctor nai hospital sab nai sinai bono. Khe norok amchaini wngwi tabuk daily no doctor nangwi tong ta tin char jona. Doctor to obviously nangnai, tabuk senior to joto jagani phaio. Ai bura hospital tong phano oro mannai phaio. Jiraina prai jiraina kasa khe Nowadi theke yang Kuyasan Bisram to oro no ma jibo phaio. Yang to bising basang to sing yang to pahar bising ni. Odo sing pahar bising ni bisi borok. Borok phai, borok phai je rang puisa kiri hajar phai khai no. Doctor se malaiya, mas manai je tini je koto borok phaikha. Ngi borok, borok naijak sinai thangwi. Bini emon khomota kwrwi bo jirai thang naijak nini, jirai thang up down gari bhara se. Abono oro twi problem bagwi no khub osubida wng tongwi oro borok rok. Abo sinai rok bo kisa abo nungku khaiya hwnkhe oro siyar kwmang haijing je sinai rok bisi thak thak ya, sinai rok bisa thak sana nango. Je bujugwi sana nang ta borok no mane kotor bo chwng to sana malai no bujuk twi ya. Kisa nung korok no malai no to bujuk twi kotor bo salai na bo. Hingke chwng bo siyar bo tei tang hai jaga hai na je wngtwi nung tong kha ta. Kotor kisa bo daina nango. Oroni local kisa sinai rok to. Nini mung khe aro? Robindra Debbarma. O amchaini nana Mandai ni? Amchaini. Okay. Khe Mandai hospital ni gate, obo lukurok jolijagwi tala ri rikha. Doctor kwrwi hwnwi kwbangma thanglaisu phaikha, onek bo rogi phaikha. Phaimani yagulo doctor kwrwi hwnwi tala ri rijakha. Norok nainai riko, omo wngkha Mandai hospital. Tabuk lukurok bai tala ri rijakha. Tamni hinkhe doctor se kwrwi hinkhe tam bagwi tala khulogwi tonai hwnwi tala ri rijakha. Belai uanama singsa Mandai hai hospital o se khoroksa phano doctor kwrwi wngwi belai khe amchaini lukurok belai khe uana laijak, belai khe problem wnglaijak. Norok nai naidi. Chwng haino hai Mandai hospital o phai sok phaikha. O hospital ni gothona belai khwnawi uanakha. O tini bai pura salsa, doctor kwrwi rogi naijagwi maya. Emergency rogi rok phaimani bisingo ma nailiya phirogwi ma thangkha. Jirania khe Khumulwng, Khrengbar hospital o ma thangkha. O Mandai hospital tongwi bo kwrwi se hwnwi public rok jolijagwi belai khe tungphla lai tongkha. Tamni bagwi prai bosorno obo hai khe hospital o doctor kwrwi, aboni bagwi jolijak tonglaikha. Tabuk khoroksa doctor tongma bo tabuk kwrwi, bini sak hamya wngwi jwngjalo kwlai tonglaikha. Tabuk amchaini lukurok belai khe tension wnglai tongkha, hospital o doctor kwrwi aboni bagwi. Khwnai mankha doctor khoroksa phano kwrwini bagwi problem wnglai tongkha tabuk. Mandai o rugi naijaknai haijaknai rok se hospital o tabuk doctor kwrwini bagwi bathak laijak rok hinwi khwnakha. Chwng norokno tei phunuknai. Norok nai mankha na, tabuk chwng haino hai phai sokphaikha Mandai hospital o. Phungni simi doctor kwrwini bagwi belai khe jwngjal nanglai tongkha Mandai hospital o. Tamni hinkhe rugi kwbangma phai thangkha lengwi bohok sajagwi rok thangmani, er pore onyo jaga hospital o transfer wngkha. Chwng oroni nurse rok bai kok thaisa thainwi swnglainai tamo obostha wngkha oroni gothona rok. Kaito chini oro puilani simi no ungko duijon tongo do, agini simi no. Na duijon tongmani bisingo khoroksa suti phano thangkha ba osusto phano medical thangkha, hinkhe khoroksa wng thango. Hinkhe bo saichung ek sapta romwi ek sapta bising tongkha, hinkhe bo osusto wng thangkha, hinkhe miyani simi no osusto wngjak bo. Hinkhe wngmani pore bo miya hinkhe to dengue chalok kha, computer o. Hinkhe chalokmani pore hinkhe tini bo horo naikha bo miya. Hinkhe tini hinkhe bo ekdom mansuk liya, hinkhe bo kutung simaya hinkhe bahai khe nainaba patient rok phaikha, tasing serious patient phai khoroksa. Hinkhe khoroksa phaimani bwrwi caesar wngmani der mas si kuku. Hinkhe hothat khai ekdom amang chimang wngwi phaikha. Chwng bono kunu khai maya, doctor, chwng khaina, khai chwng pressure rok nai mano, bini pressure low hwnwi patient rok sabai do. Nai mano, nai mano phano chwng to bithi rinani chwng, ha, tablet rok rinani chini odhikar kwrwi bwle. Ri sai manwi tong phano chwng ri maya, na. Hingke kaisa abo to medical officer hwnwi tongo. Hingke chwng to sister se hingke, chwng je sai tong phano chini wng kong ya abo. Nokno koijon staff tong tini khe? O, tini ko charjon. Khoroksa iko, mane khoroksa khoroknwi ta. Om bai khe pupusok dino tei problem rok khe kono somoi rok om hai khe? O, tai staff kwrwi tamo khaina ba. Motwi khe ma tongo. Iko bwrwi khoroksa, jide hingke chwla khoroksa, hingke supin khoroksa, sister khoroksa aswk. Khe tei kono somosya rok to tongo nongni? Somosya to iko protik bosoro haino atka atka omotwi thango, omono problem ta. Hingke chwng to chini daityo chwng palon ma khaio. Chwng duty ma khaio. Doctor kwrwi phano tamo sana ba, borok phaikha hingke chwng tamo masa doctor kwrwi, mane tongo, bo osusto wngjak. Hingke thasing se auto thaini phaikha, tinta phaikha, chwng jotono bura kha pha thani, chini phan thani, nogo omotwi khe thangra sidi chini doctor nai maya wng tongkha, bo osusto kwlaijak hinwi ma saka. Hingke baksa baksa khe thamchi kajagwi buna rok hwnwi thango, hingke chono bui to borok kunu mangala, he diba? Doctor no soprai kalangnani hai ere bo baksa hino, chwng to khanai tong bole, bono bui to kunu khaina kwrwi, borok bo khai maya na, bujakha bujagwi tongnai. Hingke kaisa local ni borok wngwi kaisa bebsa khaina nango. Protik bosoro wngtwi prai no wngwi tongo na. Hingke borok doctor hospital o to tong, to kwrwi abo bo kunu sai maya borok. Na sudu patient rok phaiwi doctor maya khe simi no oro bunani toknani hinwi staff rok no. Mane amchaini lukurok waisa phano mane naikol ya ta? Naikol ya mane tamo doctor rok tong kwrwi kwrwi borok abo. Waisa phano cheri nai jak ya ta? Hingke tamo khai, maya hingkai hothat khai Ha, doctor to khina phano nango, mai chana phano nango, saichung 24 ghonta khaio na, duijon tongkhai. Hingke bo mai chana phano thangna nango, aswk baino baksa baksa tongmung twi khe phaio. Atu phano chwng amo mithigwi borokno sawi aphano chini oro omotwi se problem, omotwi kisa bathakdi hinwi rogwi kok, omotwi khe ma sao ta. Nini mung khe? Ani Dipika Koloi. Okay.